олоҥхоһут үрдүк аатын ыла иликпин, отон онно тиийиэм ыраах. Мин олоҥхону толорооччубун. Олоҥхону дьарыктанаммын бэйэм сөбүлээммин ис-испиттэн толоруом дьэ. Эһиги көҥүл ылбыккыт аһанаан Эһиги болҕомтоҕутугар онтон олохноон олорон бэйэҕит истиҥ. Наһаа күүскэ сыаналааххаҕыт. Кирилл Николаевич Никифоров ийэ олоҥхоһут Лөкөчөөн убайбыт биир дойдулаахпыт Үөһээ Бүлүү Бүлүү Лөкөчөөнүттэн төрүттээх Кирилл Николаевич олоҥхотуттан хабыр кисиилээх Хабытта Бэргэн олоҥхотуттан быһатардыы. Дьэ, аҕалыаххай. Былыргы дьылын былдьаһыктааҕын саҕана үркүйэм охсуһуулаах уорҕатыгар күндэл маҥан күннээх ымайбытынан быган тахсар сырдык ыраасыйтаах, саккыраан түһэр самыырдаах итии куйаас тыыннаах эрэ салгыннаах улаҕата унаара көстүбэт улуу киэҥ хочолорун туораамын ахсааны биллибэт алаастарын ааһыталаан бу маннык ытык эбэ хотуҥҥа туойар туонатыгар килбэйэр кинигэрэ киирэммин улуу ньуурун уу харахпынан ууран тутан көөртүм маннык эбит доҕоттор. Аан дойдум дьонноро аҕыс тухары ааҕан сиппэтэх аламай элбэх алаастардаах, туруу бараан дойдум дьонноро тоҕус тухары токкоолоһон көрбөтөх толомон өрбохтолооннордоох тоҕус көс туоралаах урут көс усталаах хахаарытта эбэ хотун диэн сарсыардааҥы тахсар күн саһарҕатыгар эбэрэһэ долгун түһэрэн күөх мүһүрүнэн күөгэй мэндээрэн намылыйан наскыйан аатыран аарыгыран сытар эбит. Бу маннык улуу дойдуну уу харахпын одуулаан көрөөрү кэҥкил кэрэ тыатын кэтэх өттүнэн киирэммин тобул тыатын туорааммыт тоҕус томторон дьөддьөй саалыгар балаҕаннаах дьиэ саҕаланан багдаллан тураммын көмүс тирбэс харахпынан дьүөрэлээн көөртүм маннык эбит доҕоттор. Илин диэки өттүнэн нэххинэн көөртүм алта салаалаах аарымаар хатыҥа үүнэ үөскээн турар эбит. Бу үөһэ үрдүк айыыһыттара дойдуга алгысы түстэхтэринэ, бу улуу аарыма хатыҥҥа сынньанан хонон өрөөн аастыннар диэн айылҕабыт барахсан араан-минээн айбыт аар хатыҥ эбит. Хотугу өттүн үгүрүк-төгүрүк көөртүм сирэ сиксигиттэн сиэтэн аан эдэр тумарҕаһыттан тардан аҕыс унаҕас алаастартан тардыһан 77 силээндэртэн сиэтэн Хабыр таас халары хабар туларынан хайыта сүүрэн очуос хайалары чордорун көннөртөөн, буор хайалары буом сирдэрин тоҕото көтөн далай түгэҕиттэн тардыыланан, буор очуос хайалары чордорун көннөртөөн, сириэ сиссигиттэн ситимнэнэн туһахтанан, халыҥ таас хабы хайалары хайыта сүүрэн, Аан эдэрдим түктүөлээх түгэҕиттэн түөн курдук тарданнар үс үллэр сүүнэр тур холбоһоннор хахаарытта эбэ хотун диэн хоту улаатын ортотугар тылы аарыма атыыр үөрүн сур бөлөр сыссан көбөхтөн иһэллэрин курдук күргүөмнээх күөмүнэн баалкыйар баалан куба үөрүн курдук кубарыйан аскыйан аатыран аарыгыран тоҕо үтэн киирэн сыталлар эбит. Соҕуруу өттүгэр Манчаары табаһылаан үүммүт локуура күөҕүтэ дьоһуннаан тахсыбыт аша күөҕүтэ охтуор тыла олуһун үүммүт тайах Охтуор долуһун үүммүт, нанынан чыгытыллаах кэриитин иһинэн иитилахтар инигин үүммүттэр, тирэх мастан ииппит ыччат мас ысталаспыт, нанынан чыгытыллаах кэриитин иһинэн иирэ-талахтар инигин үүммүттэр, үөт мас үлүһүйэн үүммүт, үүтүн саҕатын улаҕаа куолайына сиибиктэ түсүппүт, өрөн өтөн үппүт, итэн араа өттүн хаабааттаан көөртүм, самаан сайын барахсан салаллан кэлэн күөгэл көнө хонууга дьоллоох ыһыах түһүлгэтигэр Кыыс кыра дьахталлар ласпалдьыйар самыыларын хамсатан, мөтөгөр түөстэрин мөтөтөн, тэрэгэр эмиийдэрин мөтөтөн, оһуохайдаан унаарыта эһээхэйдээн ээтэ сылдьалларын курдук кэрии-кэрэ тыла кэккэлэһэн киирэннэр хахаарытта эбэ хотун киэҥ киэлитин, кэрэ көстүүтүн өссө тупсаран тумул тыа булан тунааран мэндээрэн турар эбит. Соҕуруу өттүн үөрдэ дьүөрбэ харахпынан өссө биирдэ өтөрү-батары көөртүм. Сиэги дьаҕылдайдытта ситимнэнэн туһахтара арыынан алла сытара сөкүөх оттоох алыс киэҥ-куоҥ арыылаах диэн алаас күннүк сиртэн күдээрийэн, омурҕаннаах сиртэн тунаарыйан аатыран аарыгыран сытар эбитэ. Бу маннык улуу алааһы аатырдан кыталык кыылын кыҥкыначчы ыллыы-ыллыы кынатын түүтэ кыптыый-бутун курдук кылбайа иэр диэри көтөн кытылын уһугун булбатах, туруйа көтөрүн лоҥкуначчы туойа-туойа 90 хонук сыты көтөн тоҕойун уһугун булбатах. Аан ийэ дойдуга сир-уот барахсаанынан минэн үөскүүр да буолар эбит диэммин сөрү диэн сөҕөммүн бэрэ диэн бэккиһээммин аарыма дьүһүнүн арааран көөртүм. Самаан сайын барахсан салаллан кэлэн күөгэл көнө хонууга дьоллоох ыһыах түһүлгэтигэр хара туран буорга Икки өҕүмэр оҕустар хара туран буорга түктэһэ-түктэһэ хасым ачыкытаҕа сылдьалларын курдук хабыр таас хайалар сырдык ыйаас халлааны сырдык ыраас халлааҥҥа киэҥ иэс илбэһиннэрэ холбооннор ханыылыһа хабыдыһан киирэннэр хахаарытта эбэ хотун дириҥ далай уутугар тиийэ уһуктаран улуутуйан үөһээ үрдүк халлааҥҥа өрө үүнэн тахсан киҥкиниир киэҥ халлаан үүтүн саҕатын өмүрү тардан улуу тумул буолан килээдийэ киэптээн турар эбитэ. Бу улуу тумулга уруккуй мохсуһуулаах уоркатыгар үс саҕа барахсан үөскээн үөс тардан эрдэҕинэ, үс хаамыы үрдүктээх орулуу көтөр оҕостоох ох саалаах, сүлдүлүҥү туруутуппут курдук суон болгу сотолоох тоҥмостор тоһоо курдук тостороты тыытар, ириэнэх мастары иэччэх курдук ибили тутар. Хааннаах анаҕастаах хардаҥ эһэлэр хабырҕахтарыттан иһинньэн хабырыта иһинньэн өлөртүүр буур тайахтара табалары муостарыттан хөрүтүлээн быһах сүгэ дьини туттубакка бултаан-алтаан уон тарбаҕынан бултаан-алтаан аһаан-сиэн аан дойдуга аҥаартаран суон улууска сураҕынан буор сир буулаҕа бухатыыра Эмээрикээн Бэргэн диэн саха киэнэ саарына, киһи киэнэ киккиллээҕэ, дьон киэнэ дьорҕоото олох олорон ааспыт эбит үһү. Сир ийэттэн ситимнээх, айыы сириттэн айдарыылаах киэҥ улуу далай уһун урсунугар киҥкиниир киэҥ иэнигэр туох көтөр сүүрэ тохтоон, торолуйан, төрөөн-ууһаан ааһара эбит диэн мин уҥуоргу соҕоҕун одуулаан көртүм. Халҕаһа курдук хааһыланан чөккөөкүөр чөмөхтөспүт манды көҕөн үөрдэрэ моонньоҕон үөрдэр алыстаан мустаннар, күүстээх кынаттарынан күөччэхтии ытыстан аһыы-сии аймалаһа уста сылдьаллар эбит. Өссө үөстүү күөндөс гынан көртүм хаҥалас хааһа ханналаспыт хоҥор хаастар холбоспуттар кыталык кылбыт кыттыспыт эриэн түөс элбээбит санаа тиийбэтинэн харах ылбатынан эбэ хотун киҥкиниир киэҥ кэлитигэр көрүлүү көччүйэ аһыы-сии уста сылдьаллар эбит. Аны туран доҕоттоор, Убаҕас уутугар киэҥ килдьигэр туох баайдаах эбит диэммин билгэлээн-бигээн билбитим, бил балык биллэригэр оонньообут хатыыс балык ханаччах хатыыс балык ханыыласпыт халты тутуллар хаһалаах хопто күччэх сааса болоох эбит. Билбиччэ барытын билиэххэ диэммин халыҥ тыатын халыҥ сиһин диэки хаалдьыктаах байан хайыһан көртүм. Бугул таҕыл саҕайыаннардаах үрэхтэригэр сэлээннэригэр гына хара тыатыгар лааҥка ойуурун баһыгар тайах табатылбыттарынан көҥүлүн көччүйэн үөскээбит. Саарбата саһыл сатайан үөскээбит эрэ тыатыгар эһэтэ бөрөтөгөр дьэһэ сыссыбыттар, бэс тыатыгар бэдэр кыла мэнээктээбит, тииҥэ тилийэ сүүрбүт, кырынааҕа солоҥдото ыһан кээспит курдук кытары кылбаа сыссыбыттар. Бу маннык балысхан баайдаах кэхтиэк кэрэ бэйэлээх дойдуга туох дьон киэнэ дьорҕоотторо, киһи киэнэ кииллээхтэрэ, саха киэнэ саарыннара, аан дойдуга аҥаардастыы аатыран суон улууска сураҕынан алаһа бараан дьиэн олороллор эбит диэбитим Сүлдүлүҥү туруор туппут курдук суон болҕо сотолоох, хатыҥ мастар хардаҕастан хардары туппут курдук быччырыстаҕас быччыҥнаах, биэс плас биэкэр биилээх, үс плас өрөөрө өттүктээх, үөһээ үрсүккэннээх халлаан түрүтүөлэрэ кэлэн баран скэлэһэрдэр, баран баран кэрэлэтэр, сүбэлэтэн амалатан балар киһи киэнэ кииллээхтэрэ саха киэнэ саарыннара биэс оҕус тирии толооччулаах алаас быһаҕаһын саҕалын таҥастаах толоон быһаҕаһын саҕа догдоку сонноох Хатыыс балык хабаҕынан ханыылыы тутан хатарыллыбыт уон тиит киэлин тупсаҕайдык оҥоһуллубут орулуу көтөр оноҕостоох ох саалаах, сөрү тутар сөмүөлээх, эриэ тутар эрбэхтээх, күлүө күл курдук төгүрүччү көббүк харахтаах Моруот Боотур диэн оҕонньордоох. Саарба тириитэ хаҥыйахтаах, биэ тириитэ үтүлүктээх, Ньилбэгинэн охсуллар, тилэҕинэн соһуллар килбиэн хара баттахтаах, эттээх, иэдэстээх, сыалаах, сыҥаахтаах, биэкэлдьиэр биилээх, ласпалдьыар самыылаах, мэтэгэр түөстээх, тэрэгэр эмиийдээх, кылбаа маҥан ньуурдаах, хара тыа кэтэҕэр хаххаҕын үөскээбит хара саһыл кутурун хардарыта таары бысталаан уус киһи уурталаабытын курдук обугур-чобугур уостардаах, тахсан эрэр күн саһарҕатын курдук арыы саһаххай харахтардаах, баран эрэрин көрбүт киһи баҕатын ыйытынаары батыһыах курдук, көрсүбүт эрэ киһи көрсүүлэспит киһи диэн көҕүйүөх курдук үтүө мааны мөссүөннээх кыыс Кылаарытта диэн оҕонньордоох эмээхсин олороллор эбит. Бу улуу дьоннорбут туох ханнык тутуулаах, ханнык хайдах баайдаахтар эбит диэммин киэҥ нэлэмэн тиэргэннэрин килбэйэр киинигэр туран көртүм дуо доҕоттоор. Күөх нуоҕай мутуктаах, халыйар хатырыктаах, үс күннүк сиртэн үөгүлүү олорор үксүкү кыыллаах, кэпсии олорор кэҕэ көтөрдөөх, ботугуруу олорор модьугулаах тойон дьоҕус саргыны туруоран кээспиттэр. Ас уурарга диэн анаан алта сиринэн бысталаан атаҕа дьоруо ат ааҕалаан эргийэр аамы улахан ампаардаахтар эбит. Баһаатаҕа биллибэт балаҥат улахан ходуһа иэнин саҕа хотонноохтор эбит. Урукку ыйааҕынан былыргы дьылынан былыргы ыйааҕынан урукку оҥоһуунан аан ийэ дойду арҕаһыгар сир иэнигэр тиийэ аатырбыттар эбит. Бу улуу дьоннорбут оҕо саастарыттан холбоһон биэс сыллаахтарыттан билсэн кубан улус суруганнар анныгар эһэтиритэтэллэхтэригэр уһун түүн уохтарын харатан убуруһан сыллыһан көрүлээн көччүөн аһарбыттары. Оҕолорум доҕоттор, Эдэр саастарыгар эбиллибэтэхтэр, оҕо саастарыгар оломмотохтор, олохпутун салкыыр оҕото суох хааллыбыт диэн санаа бөҕөҕө ылларбыттар, күн күбэйиттэн көрдөспүттэр, айыһыдаҕыттан ааттаспыттар. Арай туран аҕалара оҕонньор үс сыаҕа сүөҕэ үксэнэн кээстэ. Аһаабыт, астыммыт киһи быһыытынан имин хаана кэттэ. Ол бу буолуоҕун баҕаран, ойоҕун диэки көрбөхтөөтө, оронун диэки көрбөхтөөтө. Уолаттары кыргыттары көрөн көҕүйүөхтэрэ диэннэр хаппахчыларын аанын чалык гына саптылар, уотторун уруоддулар. Үөһээ таҥастарын үрүддэр, аллара таҥастарын ажаһын устан кээстилэр. Оҕонньор киһи көҕүйбүтүн омунугар көхсүн хаана курда сүрэҕэ сирибирээтэ, эттээх ириттэн имириттэн аарлаах ириттэн имириддэ тутум түүлээх сириттэн туппалаан көрдө. Айыыһытын диэки айаннытылыан баҕартаата, иитиэҕэр аһатыгар хаан кэнэн ханаччы таттарда, өрөһүтүн диэки өрө көрөн таҕыста. Кыыс Кылаарытта кытта кырдьыгын тарайар тараһатыгар өрөөтүгэр тардынан кээстэ уонна кинилэр диэтэх дьон сыл устата сылласпатах 5 сыллаахтан билсибэтэх 8 сыллаахтан арахсыбыт курдук омуннаахтык оонньоотулар ээ. Үс күннээх күн үөһэ бустарыттан үс аҥаар хамыйах хаан аллара бустарыттан алта аҥаар хамыйах хаан тахсыардыла омуннаахтык оонньоотулар ээ. Кинилэр диэтэх дьон оонньообут омуннарыгар уон хаамыылаах оронноро баа курдук бахчаҥната чох курдук чохчоҥноото. Турар сириттэн сарыйда таһата тулунна туорда хамнаата. Ити кэнниттэн оҕонньор киһи улаҕаа диэки хайыста уонна 30 хонук устата утуйан хаалла. Олоҥхо буолан баран омуннаах буолар, сэһэн буолан баран эбиилээх буолар. Эмээхсин киһи 80 сааһын томтойо туоларыгар хат буолан ханайар ыйыгар тиийэн ынайар ээ. Кэмэ 9 ый 9 хонуга буо 9 ый 9 хонуга буолан кыыс талыыта киирэн, хотун талыыта киирэн, суратын иҥэрэ хаамтарбат, хамнаппат гына такыччы тардыалаата. Эмээхсин эрэйдээх эҥэлгэтэ элбээтэ ынчыгыраатта, кытта кырдьыаҕар субу курдук диэн соруктаах, ити курдук диэн илдьиттээх ынчыктыы сыппыт эбит үһү. Доҕорум, хараххынан таптын, сүрэххинэн сөбүлэн кытта кырдьыбыта Мен этэр тылбын икки чуора кулгаххынан көрөн истэн олор эрэ Олохпутун салгыр оҕолорбут барахсаттар көмүс түөспүтүгэр көтөхтөрөр күнэ үүннэ Тиэтэл сырыылаах лэкэттэ буолгун айыт көтөҕөччүнү аҕалтара Даарга диэн кыыс Клараттан биһээтин кытта муруот ботороҕоннор иһиттим дуу, истибэтим дуу диэбит курдук 9 пууттаах тайаҕынан ньыгыл таас муостаҕа лос гына охсорун кытта оҥорон бааҕар утуйа сытар сылдьыкка сылдьар сорук буоллар уол илдьиккэ сылдьар илин-кэлин сүрэлэ кэттэ буола тойонун иннигэр лэкэрис гына түстэ. Уонна Моруот Боотур оҕонньор субу курдук диэн суруктаах ити курдук диэн ыксаабыта буолан ырыалаах буоларбыт эбит үһү. Көр бу көр бу Ахтар айыт аҕаспыт арылы артыгын арыйан аймахтар күнэ үүннэ Суол соҕустук куомунаһына аыт көтөҕөччүнү аҕалатарта ау. тутуҥ Ойут көтөҕөччүнү айахта тутан көрсөҥ Диэтин кытары киирэх кэлии барыы буолла. Сэттэ кыталык кыргыттара үһүт көтөҕөөччүн өйөөн убаан киллэрэн сэттэлээх эһэтитэллэххэ эһэтитэллэххэ олортон кээстилэрэ. Айыыһыт көтөҕөөччү кырдьаҕас күндү көмүс күөбэйин көбүөхтэтэн субу курдук диэн алгыс алхаан аал уотун аһатан субу курдук диэн тойуктаах буоларбыт эбит үһү. Кэнэҕэски үөскүүр кэнчээри ыччаттарым айах тутан күндүлүүр айыыһыттарым барахсаттара. Оотум иччитэ бырдьа бытык Хотон төмүөрүйэ өккөмө Көбүркөт көлүм Аллаху Көнөйө кутуммут көмүт сирин көмүскүр көмүс чычахта күндүлэ Кыс оҕо кыланныгына уруйдан халлын бөлөхтө Диэтин кытары кыыс Кларатта үргэс сулус диэки сүһүн үөххэ муҥутугар оттоох орун үрдүгэр олоҕостоох саатын туппутунан уол оҕо барахсан олоро кэлэн түстэ. Уол оҕо барахсан ытыы саҥатыттан орто туруораан дойду долгуччу гытылыгын айыһыт көтөҕөөччү кыччаҕас уол оҕону марахачытан илиитигэр көтөҕөн ылан ньилбэгэр сытыаран сыннаҕа сатаһынан сылбаҕыччы таһыйда. Уол оҕону мырахачытан аттык кындыгыргыттар аҕата оҕонньорго аҕалан биэттилэр, онуоха Моруот Боотур оҕонньор уолун ааттаан тойуктаах буоларбыт эбит үһү. Дьэ Сөттө сөллүөлөөх куһурутуйаах Сытан куһутун көрбөтөх Күдэннэх куһутуруктаах Күһүдэн кугас оһоттоох ыһыах Төрт оһотохтооҕу түһүртэ уһуйуппат икки оһотохтооҕу иккинэр түһэрбэт Хабыр киирисиилээх хабытта бэргэн буолуохтуох. Боотатын бүтээтин кытта тиэргэнтэн кыыс оҕо барахсан ытыы саҕата иһилиннэ. Уруйдаана халлаан үөрүү-көтөрүгөйө буолла истиҥ иилээх тыллары ийэси хотуҥҥа эттилэрэ. Онтон туран доҕотторо Таһырдьа дуо доҕоттоор холон хаппааны хайда хынньар курдук хабыр кыас хайда барда түннүгүн үөлэһинэн сааллар чалҕан чаҕылыйда сүллэр түннүгүрээтэ быһатын эттэххэ аанаспыт алдьархай дьиэттэн тахсыбат иирээн буолла эмискэ дуо сойутуҥ арахтаах түүлээх илии кыыс оҕо барахсан куттаах үрэн кута харбаанылаат иэмэ-дьаама суох тойук тоннаах буолар тэбидэһим Иэхэйикпин, куохайыкпын, иэдээникпин, куудааныкпын, анньаан этэбин, кырдьык этэбин, килбэйэн турар кирдьиги кэпсиибин, куу! Ай, хааным аймахтары көрөҕүт, көрбөккүт, истэҕит, истибэккит, кыыс оҕоҕут куттаах үрэҕин эрийэ тутар, эрбэхпинэн сөрүү тутар, хөмүйэбинэн Куолам далайы тыспар тутар күннээх эбиппин, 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 куу! Бу дьолу саргыны убайдатар убайбар далга бурай бу хатырга тэллэххэ сытар тэҥнээҕи холго сытар холонноҕо буолуоҕа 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 куу Кыыс оҕоҕут туонун толута уурутаары тэрийиэхтээхпит үс хонукка үксэнэр амтаннаах аһылыктаах торҕоруһа саҕа гынан чохчолоһун тоһуйарыҥ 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 куу куук диэтэ даҕаны аҕыс атыыр үөр аччыктаабыт оҥоругар аҕыс атыыр үөрүн кутугар баанлаах кутулаҕай куттаҕар идэлидэҕэ игири дылай иһигэр иҥэринэн кээстэ уонна холлоҕо суота буолан киирэн сүтэн хаалла. Онтон кыыс оҕо барахсан ытыы саҥата орто дойдуттан тэйбит ырыата маннык буолан биэрбит эбит үһү. Күнүм сирин дьоннору Ийэлээх аҕам барахсаттар Быдан дьылларга бырайдарын Убайдатыр убайым Хабыр кирсилээх хабытта бэргэн Бутун өтө устаҕына сиинэтэ ситтэҕинэ Барбыт сирбин батыһан булар Ыйбаһына ай ай айбаһына диэтэ. Онтон олоҥхо буолан баран омуннаах буолар, сэһэн буолан баран эбиилээх буолар. Уол оҕо оройун онтугунан биир хонон биирдэнэн, икки хонон иккилэнэн хастаммыт тик курдук халыҥ суон харылаах суламмыт тик курдук суон болгуо сотолоох, хатыҥ мастар хардахстарын хардардыппыт курдук быччырыстаҕас быччыҥнаах биэс плас биэкэйэр биилээх, үс плас өрөөрө түктээх аҕыс плас тараҕас сарыннаах, күүстээх хокөрүннээх бухутурга мөссүөннээх, харахтаах эрэ киһиэхэ көрүөх киһитэ үүнэн үөскээн таҕыста. Арай туран самаан сайын салыҥыта күөгэл көнө-көнү көҕөрө чэлкийиитэ арҕаа халлаан аҕасаҕатыттан амырыын куһаҕан сыт аҥылыйан таҕыста. Тус арҕаа диэкиттэн тылыман бөдөҥ булуттар тоҕо күөнтээн таҕыстылар. Аан дойдун айаҥайахтаах урдук аймаһарда аймаата, кураанах сирбит кутаҕа кубулуйда. Онтон туран аллараа дойду алтархайдаах абааһыта, көстүбэт бииһин күтүрүк күүстээҕэ хааннаах аҕа айаҕа аҥалыйан, сиикэт чарках хараҕа былыт быыһыттан быган тиийэн кэллэ уонна субу курдук диэн ырыалаах ити курдук диэн ыллаабыта ыттыы ырдьыгынаабыта дуу биллибэтэҕэ эбитэ үһү. Эр дьолу Ары татайбын оҕолор Кылаҕар дэҕиттэн кыалҕаҕа түбэспит Кылаан куо оҕотун хараҥа хаппахчыбар Хайда харыан сытаммын Кыыс киэнэ кылааннааҕа дьахтар киэнэ талыыта Оҥороммун хаарынан хатаҕалааммын өһөҕүнэн үтэлээммин айыы хаанын аймаҕын өрөр иидэрмэнэрик курдук көрөммүн ойох уларыга оҕо сааһыттан ойох уларыга оҥостон олоҕолорорго Кэрэгэн ылары туунан кэпсэтиитэ бүппүтэ Ороҥҥо сытан холпоорбут аҕыйах кэм хаалла. Айыы хаанын аймаҕын кытары кэлтэрийбэт кэпсэтиитэ аймах уруу буоларбыт туһунан сирим иэнин дойдум урсунун быан дьонун быһаҕаһын тоҕо үүрэн таһаараммын ыалдьык оҥортором. Айыы хаанын аймахтара аскыт-үөлгүт амтаннаах буолуо. Барҕамаан балааны тэрийэргэ бэлэмнэнэриҥ диэн күтүөт киһи көтөҕүллээр айыҥкин айгыстааҕа айгыстан айгыстан эрдэҕинэ Айыаҕыта хабыр киссиилээх хабыт тэбэргэн хотоҥос курдук хачытаттарда иэниҥ иттэрэллэҥниир-эллэҥнии эриэн курдук эрэллэҥнээтилэр Сиэрийэ хараҕа сиэрийэ уотунуу сирдьигинээтэ кыа биэһирбит омунугар дириэспит аастары диэритэ анньыалатаата халҕаһа таастары хабылыччы анньыалатылаата уонна өтөрү-батары көрөн туран субу курдук диэн тойуктаа ити курдук диэн өлөрүөх буолан тыллаах тойуктаах боотур билэбит үһүм Дойду албастаҕа Дьэҥнээх сиэхситтэр Түҥҥү түлүрбэхтэр Өссө Көрө-дааманы Конго үйэлэргэ Хоһоонун аймаҕа Обаһыбын аймаҕын кытары Уруу төрөтөн аймах буолан олорбуттарын Бэлэҥҥин кэрэгэн кэпсэтэ кэлэн тураҕын дуо? Тыҥын иһиллэм, дууһаҕын ыһылаҕым, куотуом дии санаама. Диэн охсуһуох курдук буолан эрдэхтэринэ. Үөһэ үрдүк халлааҥҥа кынат тыа кыыгынаата, куорсун тыаһа куугунаата, арай көрбүттэрэ орто дойду улуу удаҕана иэхэлэмэ куо удаҕан субу курдук диэн кырыа кырыа кырыамаан халлааҥҥа кырыа көрө сылдьан ити курдук диэн иһитиннэриилээх буола сылдьыбыт өйдөһүм. Домини, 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 субуманнык суһар күннээх буолаххытына, кэлэр кэскэл кэхтэҕэ, сөрүсүтү элбэҕи, эһиги дьоннох суһаргытын кылгана тас хайаҕа тиэҥҥэт Күн көрсүн күрэс булдан эһиги дьон охсуһаргытын ол дойду тулуйдаҕына тулуйуоҕа Домини, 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 домини диэн этэн бүтээтин кытта алараа дойдуттар хайдааҕа баата талха буурай обургу иһиттим дуу истибэтим дуу диэбит курдук Мин диэн күтүөт оҕо буоллаҕым. Ойоҕулаар ылдьан охсуһар санаам суох. Мас хайдыбытын курдук көнө одурга оҕобун. Анаан дьэ хойоон. Айамнанаммыт сирбитигэр айаннаатым. Хаппыт мас курдук хабырыстан көрүөхпүт диэн хааннааҕынан хаһыытаата уонна хара суор булан көтөн күккүрүү турда. Онуоха буоллаҕына биһиги киһибит айыы оҕото хабыр кисиилээх хабыт тэбэргэн барбыт сирин диэки өтөрү батары көрөн туран субу курдук диэн тойуктаах буолтурбут эбит үһү. Көр Олоро дойду олдор койдох оһобоһута Оҕус уоннаҕыс аһара албас гынаһын 99 куотар куһубулҕах кынаһын Куотуом дии санаамаһын Сөтөк буолан сүтүөҥ суоҕа Өннө буолан иһинин суоҕа Тыҥын иһиллэмэ дуһуоҕун ыһылаҕыма Харыста сири халты туттарым суоҕа Эренэх мас курдук ибири сэрбит буолуоҕум диэн абарбыт ырыата маннык буолан биэрбитэ. Инниктэн бүтээтин кыттаарыылаах алааһыгар аһыы сии сылдьар миинэн миҥэтин тардыстар талаһатын көлүөннээх кутуруктаах күрүөн кугас атын тоҕо үкүүнэн тоҕо үтэн тоҕо тутан таһаарана кэпсии олоро кэҕэ чороон иһит уһуктаах тойон дьоҕус сэргэтигэр тоҕус төгүл туомтуу байда Аҕыс ааннаах тимир килиэ ампаарын хайа тэбэн киирэн, миинэрин миҥэтин тардыстар далаһатын күөннээх кутуруктаах күтэн кугас атын, сэбин сэбиргэлин көтөҕөн ыадылытан таһааран көнө көҕүччэй уус уһааран кутан толкуйдаан оҥорбут көмүн көмүс суларын Уурбут туппут курдук, уурбут туппут курдук олордон кээстэ. Киириктэй тимир уустара киэдьэрин киэргэтэн оҥорбут кизэннээх киэргэллээх кичимин кэтэрдэн кээстэ. Хаатырбыт айах уустара айан толкуйдаан оҥорбут күөнчүччүлээх көмүс үҥүүрүн эттээх иэнигэр үрдүк мындаатыгар суон саалын чугаһыгар лоппаар толоттон кээстэ. Уонна ойторорго оруобуна айанныырга ааттаах буолла дии санаатым. Кыргыыга туттары кырыктаах кынчаалын өрөссүгүтүттэр тыба-тары түһэр үҥүүрүтүн ылла үҥүүрүтүн ылла 99 путтаах сүллүгэн хаҥас диэкиттэн хайа харбаалаат хаҥас хонноҕор кыбынан кэбистэ. Орто дойду улуу уустара уһааран кутан толкуйдаан сөттөҕүн сипсиһэн уон хонукка кыыс дьахтар кытара хааныгар хатарбыт саабылаан батаһан сыытардан ылла да ийэлээх аҕатын иннигэр тойон дьаҕыл сэргэтин таһыгар тиэргэнин ортотугар балаҕаннаах дьиэсэ буолан багдаллан туран субу курдук диэн айанна айан суолугар атаарар алгыстанаан диэн тойуктаах буолтурбут эбит үһүм. Үөрүмэ дьим иэйэхситэ буолбут Өйүм эмэхсинэ Оло дьиэмэ оҕо буолуга оҕом оҕонньор Корго хомо отох мөнө бырда диэҥҥит хомойор хоргутар буолумаһыҥ Кыл оҕо эрдэҕиттэн кыһаллаҕа түбэспэт Кылан куо балтыбын уоран таалан барыбыттарыһын Тоҥ суолларын тоһордоммун үһүрү суолларын үһүрүдэммин Балтым барахсаны быһан диэн этэн бүтэрин кытта аҕата оҕонньоро кыстан туран субу курдук диэн тойуктаах ити курдук диэн айтааннаах айан суолугар атаарар алгыстаах буоларбыт эбит үһү. Көр бу көр бу Ом буруксуна Ойдоннох ойон суолун арыы турдан өрөҕүнэ Өннүн өбүрэ. суох сылдьанын көһөнньүн көһөбүрү суох сылдьаһын Ажарый бистөрүгэр атаҕастаппакка Балтылатар балтыгын быһанныҕылыр диэн Алгыспын аһаанатаҕым буолуон диэн алхаан силээн бүтэрин кытта ийэтэмээхсин оҕонньорун кэнниттэн орунан тахсан тоҕус пууттаах чороон иһик Кэмөһө-кэмөһөкө арыылаах, улаан биэ кымыс утаҕын тороон айах туппутугар уола барахсан хабыр кисиилээх хабытта бэркэн, кудудаҕай куттараҕа куттаҕар игини далай иһигэр иҥэринэн кээстэ. Онтон кини субу курдук диэн алгыстаах ити курдук диэн ийэтин элэ булатыһын эппитэ бүтэһим. Көмүс чыычааҕым аан дойдуну көрүөххүттээн Аатан маанылаан киһи кэлэ киллэҕэ Саха кэнэ саарына Муола үүнэн таҕыстаҥ Айданнах айан суолун арыйа тардар кэмҥэ Этэҥҥэ сылдьаҥҥын быһылтылатар балтыгын Быһан аҕалар диэммин алгыспын анаатаҕым буолуон диэн этэн бүтэрин кытта хабыр кисиилээх хабыр тэбиргэн ийэлээх аҕатын кууһаттаан ылан сылайахтарыгар диэри сыллаата уоскуйахтарыгар диэри бураата ити туртахтарына илин халлаан алларааҥы дьиппиит арыллан эриттэ Арай көрбүттэрэ орто дойду улуу удаҕана Иэхэнимэ Куо субу курдук диэн маҕан тэппиинэн далбайан баран субу курдук диэн алгыстаах ити курдук диэн хабыр кисиилээх хабыт тэбиргэн айтааннаах айан суолугар атаарар алгыс алгыһын аныы турбут эбит үһүм. Мин диэтэх орто дойду удаҕана Ехалиме куо эдидэтэр эдиим. Айданна хайан суолун арыйа тардар кэмҥэр алгыс тылын этэр күнүм анаттан кэллэ. Кылдыр хайынан аһаннабыт аллара дойду адьарайдарыттан Көнүн сирин дьоннорун күөнүнэн көмүскэ Көмүс далбарайбытын күнүн сирин көрдөр. Диэн алқаан силээн баран илин халлаан диэки көтөн күккүү турда. Онтон хабыр кисиилээх хабыт тэбиркэн ийэ сүрүнэ киэ көрөн туран үс төр сүгүрүс гынна, үс күн төстөөх өргөһүн тойон дьоҕус эргичиттэн өһөрө тарта да, миинэн миҥинэр кыныныр кэлигэр хап гынылар түстэрэ, атааннаах мөҥүөннээх арҕаа ааттык түлэй талай диэнин сан диэки салай тутан кээстэ. Халдьаайытыгар хара улара эркинэ тыатыгар эһэтэ бэрдэгэр дьэ сыстыбыкка хаары тэбэ хотунун хаҥас халдьаайытынан харса хабара суох халдырҕаччы көтөн ааста. Ити курдук үрдүтэр тойоннообутун өйдөөбөтө. Өссүн саас кэллэ дии санаабыта өксүннээх күннүгэр көннөр көхсүгэр билиннилэри, сыкыныгар тиийбит саппаҕырбат былыттар самыырынан сабырыйдылар. Ити курдук аан ийэ дойдутуттан арахпыта ыраахпыт, ииппит ийэ дойдутуттан тэйбитэ ырааппыт, аартык иччитигэр тохтуун гына тохтоон куруска түстэ. Онуоха буоллаҕына аллараа дойду алдьархайдаах абааһытын аартыгар ап-салбаны кобурукку быһыы-таһаа быакайан, түһүн-бодо сылбайан, хооно суох тылларынан ыллыы-ыллыы ходьойо сиэллэ. Иирэр мэнэрик курдук бэбигирии бэбээрдэ. Айдааннаах, айдааннаах, айдааннаах. Айтааннаахтык айаннаан иһэр аттыдайдыы орой мэнигэ хабыр киссиилээх хабытта бэргэн дэминэтэ тылларбын элэбэ кулгааххынан истэ сэргэ өлөө турар. Ортолойдуу араҕас арыыталпаттаах күн сүөгэ сүүдүрүннээх орто туруубараан дойдугуттан сүөн олохпутун сээри кэлэн кэскилбитин кэһээри кыыл ордэҕиттэн кыһылҕаҕа түбэспит кылаан куобалтыгын быыһаан талаан бараҥҥын күөрт ыт күлүүтүгэр эрийэн ыт элэгэр ыытаарыгын баран иэхтиирин баара. Эрдэ сылла этэбин. Этин хаанын сэммэктэнэ илигинэ кэлбит сиргинэн төптөрү кэбэлий, кэбэлий, кэбэлий диэн улахана саарбыт киһи курдук куллугуруу илгиһиннэ. Алын сэбин түүтүн тыыттаат тарбанна, тимир чыллырыт баттаҕын туоратааҕа тараамыта буотурда. Онуоха хабыр киссиилээх хабытта бэргэн өйдүүр өрүгүйдэ сыҥы санаата саймаарда, кыатан мас курдук хара чытаттар тадаар улуустара уһаарын кутан толкуйтаан оҥорбут сытыы кылын сыытартан ылла да, аллараа дойду аартыгын иччитин апсалбалкыны хаһыытыы түһэн баран түөһүн хараҕына сүллэр сүрэҕин, саатар сэбин, быатайыр хара быарын тыынар тыҥатын самаҕын туорайынан быһа охсон таһааран, хаҥас илиитинэн харбаанлан үөһээ халлааҥҥа кытаартан кэбиспитэ, ап-салбаны кэрэйдээх үөн-көйүүр буолан үркэл гынан сүтэн хаалла. Дьэ, хабыр киирсиилээх хабыт тэбэргэн хаһааҥҥы да үйэҕэ айанныам диэбэтэх обот соллун көтөптөөх артыгын устун, күүдээннээх кутуруктаах күдэн туос атын күдэритэн таһааран салайа тутан кээстэ. Ити курдук айаннаан аарыгар истэхтэринэ, хойойо барахсан төлпөс гына түстэ, хабыр киирсиилээх хабыт тэбэркэн алын тэллэҕин аарыйан көөртө. Кыыраймаан халлааҥҥа кыталык кыл кыҥкына чыыллыы-ыллыы кынатын түүтэ кыптыйбытын курдук кылбайа иэрдири көтө сылдьан субу курдук диэн саҥалаах ити курдук диэн иһитиннэриилээх буола сылдьыбыт эбит үһү. Орук курдук холон сырыылаах, сындыс курдук сыдам сырыылаах. Айыы оҕото хабыр кирсиилээх хабытта бэрэгүүнэ сиэгинэлэй артыгы силэйэ тэптэрэн иһэҕин дуу туох ханнык Көһүтэрин тугу билиэ баарый? Аллара дойду алдьархайда абаһыта адалҕа буурай обургу Күтүөт буолабын диэн алдьархайы анатаары сылдьар. Көмүт сирин көмүскүөх аан дойдубутун араҥаччылыах Өнөрө барыгын Кытаат ыгылый диэтэ Отору кэминэн хабыр кириси буолары буолла. Саргын дьалы салаланнын алгыстаахтык айаннаа. Үрдүк халлаан таһын айын дьонун барахсаттар өлөр күнүҥ үтүрүйдэҕинэ хаамар күнүҥ хабырыйдаҕына Бу араҕас сымыыты ар иһигэр истин таһыгар аҕынахтаннын диэн ыыппыттарым диэтэ да күннүү күндээрбит көмүстүү күлүмнээбит көмүс сымыыты ыһыктан кээспитин Хабыр киисиилээх хабытта бэргэн сыаны туо баара дуо? Хап гыннаран хабан ылан баран кичэллээх сохсут кистэнэн кээстэ. Ити курдук айдааннааҕар тугустун айдаан айгыстыбакка айаннаан истэҕинэ, арҕаа халлаан араас аҕатыттан ый-хай ырыа, аам-саам айта, кутуруу диэҕин кутурууттан атын, ырыа диэҕин ырыаттан атын, былаайах дуомнаах, дүҥүр дуомнаах, Олорлара дойду аатырбыт удаҕана иэ Халиме Куо кыыс кыыс ытылба обургу аҥаа дойдуга таарыллыбыт тараҕас ураҕас сыл буолбут ол дойдуга таарыллыбыт толут сыл буолбут дьон арасыттаах таҥастарынан алын сэбин саптан өлбүттэри үсүү буолбут төрөлүнтэри туттуллубут онон таҥас туомнаах суодал хара түөһүн соҕотох эмиийин дуомун таллар тараатын килэнниир киинин түүлээх түгэҕин Маанымсыйдаҕым буолан толугуругар тохтообут торбуйах тириитинэн ибилэ сылдьар илдьиркэй таҥаһынан саптан. ахтан, үчүгэмсэйдэҕим буолан быһыы-таһаа быакайан, дьүһүн бодо сылбайан, уоһун дуома толлойон, сирэйин дуома сириттэн, айыы оҕотун иннигэр биил баттанан биэкэлдьийдэ, өттүк баттанан өкчөрөҥнөөтө, сирэйэ-хараҕа салаҥнаата, сыыҥа сырааҥа сынньалыйда. Уонна хабыр кисиилээх хабыт тэбэргэҥҥэ субу курдук диэн ырыалаах, ити курдук диэн ынчыктаах буоларбыт эбитэ. Пин куохайыкпын, ньэдээникпин, куударыкпын, онньоон этэбин, кырдьык этэбин, килбэйэн турарый кырдьыгы кэпсимин куу! Кыыс оҕо кыылан бэрдэ, дьахтар киэнэ таалыта, саҥаран-иҥэрэн, этэн-тыынан, эһэрэбин, эһэрэбин, эһэрэбин куу! Адалҕа буурай букатыртан хаанынан муустан хаамынныктаах алтан дьара сыһыттаах түүнүктээх түгэхтээх улуу урагарай тиийэҥҥит ужганын тардан уорҕайын тутан айыытын харатын эдитэм диэҥҥит Хара хаанын кэһим диэҥҥин сыбай хаанын тоҕум диэҥҥин өһөхтөөх бөлөнөх хаанын тоҕу сүрүдүм диэһэҥҥин айаннаан иһээхтиигин буо Уот кудулу байҕал аҕата буолан айыллыбыт эҥэстэй аҕатыттан өлөрөн өһөрөн араараҥҥын кыһыл оҕо эрэдээҕиттэн кыһалҕаҕа түбэспит кыылан куоһу Баһылтыгын убайдаатар убайбыттан былдьаан ылаҥҥын, күнүн сирин көрдөрөҥҥүн, алуоту туттарыҥҥын, алгыстан алгыс эттэрим диэһэҥҥин айаннаан иһээхтиигин дуо дар акаары хоҥ мэйии кураанах тэбэ даллайтаргын даҕаны дар акаары соргу түбэһэр соруннаҕын буолуо сап-салбаны каһылыга буолаары сананнаҕын ойокуом Хата миигин кэргэн кэпсэт Аҕа ньулаҕай эрдэхпиттэн айыы хаанынын аймахтаһыахпын күһүн сиригэр көҥүллүк үөскээбит көһүн буоһар сиһири булаҕа бэртэригэр кэргэн тахсан олохпун дьаһахпын оҥостуохпу олуһун даҕаны баҕарар этиэй Эн биһикки холбостохпутуна оҥоҕуй оҕолонохпут оччугуй олоҕолонохпут кыччыгый кыргыттарданыахпыт олохпутун дьаһахпыт чуо-чэмэр тутуо этибит Дьанака сирийбитэ буолан силлэҥнээмэ, сөбүлээбэтэҕэ буолан сөллөҥнүү турума. Оонньообутугар эдэр киһи эрийбитигэр эмсэҕэлээбэт эрэппиэн, эмсэҕэлээбэт эрэппиэн дии-дии түүлээх түгэҕин тыытаат тарпанна баҕардахпын, көҕүйдэхпин дии-дии көтөх-көтөх гынна мөтөх-мөтөх гыйда өрүтэ таҥылыы турда. Ону хобуллаҕына хабыр кисиилээх хабыт тэбэргэн кыыһырбытын омунугар хаһытыталаан ылла барбытына батыгар үҥүү батас пиитин өтөр батары көрүөлээтэ. Хатан хатан иҥииртэрэ хатыллата хатыллалын кынаатылар иэнин иҥиирдэрэр иэнин курдугар лэҥнии мөҕүстүлэр. Быыта уларытта уонна субугурдук диэн өтөр батары көрөн туран тойдоох буолурбута бүтэһим. Ханнах айаҕа булгунньук саҕа Хахсахтах саналах аллара дойду алдар хайдах абаһыта Арсан буолай бухатыр балтылатар балтыта соҕотох харахтаах. Тумустаах Албындаах айахтаах Абааһы кыыһа ойохтоноору Аллараа дойдуга орто дойдубуттан тааннаах мөҥүөннээх Аартыга айаннаан айар үһүбүн дуо диэн кыыһырбыта буолбут үһү. Инньэ диэн тоҕус турукканнаах халлаан анараа саҕатыттан аҕыс халлаан аҥаарар анараа саҕатыттан иирбит курдук эрийэн аҕалан аллараа дойдулар хайтаах удаҕанаа кыыс ытылба обургу оройун туһунан охсон кууһуннарбытыгар анарааҥҥы обургу Аара баһан холбос гынан биэртин булаайахтары дуомнары Хоҥсолоох чаардаах хотоҥнуур эмэһэтин, саатар сэбин кэлин өттүнэн бу да курдук быа охсон таарда, онуоха ыллаҕына кыыс ылба «Хаарыаннаах сэппин, итиэхпин аһатыахпын» диэн кэдэрис гынан эрдэҕинэ хабыр кисиилээх хабытта бэргэн халлаан хайдыаҕына сир сиҥниэҕинэ хаһыытыы түһэн бары киһини эрийэн аҕалан далааһыннаахтык талыйбытыгар кыыс ыл бобургу Киһи эрэ буолла тыймыыт курдук тыллаҥнаах хахсахтаах халлаан киэҥ киэлигэр үркэл буолан үөн-көйүүр буолан сүтэн ыһыллан хаалла. Хабырыккий сиилээх хабыт тэбэркэн өстөөҕүн өһүөннээн санаатын ситэн, айан киһитэ аралдьыйбакка, суол киһитэ тутуйбакка айаннаан астаран тубул сирдэри туоруталаата, хайҕахтаах таас хайалары ааһыталаата, Кэҥсик муҥсук сыттаах, ыыр-чаар сыттаах сирдэри ааһыталаата. Ити курдук өртүтэр тойоннообутун өйдөөбөтө. Арай үс күннүктээх сир нөҥүө кирбиитигэр кулун киинин курдук кубуруйа куурбут тоҕус толомон лабаата тоҕото сытыйан түспүт, өөхтөөх бөлөнөх хаанын өҕүйэ турар курдук хахсахтаах хара хаанан төһө турар курдук харахтаах хайаҕаһа ханалыйан көһүннэ. Үөһээ үрдүк халлааҥҥа үүнэн тахсыбыт үс аарыма салаата былыргы дьылларга былаһааҥҥа былдьаппыт киһи сототун уоҕун курдук кубарыйа куурбута үс күннүктээх сиртэн кубалыйа балыныйан көһүннэ. Бу сүдү мас анныгар аллараа дойду ааннааҕын ааттааҕа Тылха буурай обургу убайдаатар убайа Арсан буурай обургу Аан дойду айыллыаҕыттан, ол дойду оҥоһуллуоҕуттан, абааһы аҕатын ууһа айыллыаҕыттан, үөһээ үрдүк халлаанын үрүҥ чыычаах түппэккэ аллараа өттүнэн сүр күүдэҕэ аһардыбакка, аартык хара була суол иччитэ буолан, Көстүбэт күүстээҕэ сыта сымыратааһыттан орулуу түһэн боройон туран эрдэҕинэ хабыр кисиилээх хабыт бэргэн эрчимнээх илиитинэн баардаах баппаҕайынан халты туппакка сыа туппакка хыппытын туурбат ыһыкпытын ыһыктыбат киһи буолан биэрдэ. Онуоха буоллаҕына толка буурай обургу хаҥас өттүнэн хаһыытыы-хаһыытыы халбарыҥныы сырытта уҥа өттүн орулуу-орулуу урбачыйа эргичиҥнээтэ. Силэх Тээ киһи силэ силгэрийбэт сирдээх, сордоох содуом буурҕата сатыылаата, дэ бүтэр уугар хабыр киисиилээх хабытта бэргэнэччимнээх илиитинэн алҕа буурай обургу үһүс ойоҕоһун үлтү анньан, сүллэр сүрэҕин хара быарын тыынар тыҥатын чиктөттөтаары чиккэҥнии-чиккэҥнии сиһин үөһүн ибили тардан ылан хааннара майыйдарганнары саккыраппытынан сүдү мас тойон мутугар таҥнары иилэ кэбилэн кээстэ. Онуоха буллаҕына аллараа дойду алдьархайдаах абааталыкка буурай убайдаатар убайа Арсан буурай обургу субу курдук диэн сыыһа-халты туттан өлбүт өлбүт ытаабыт ырыата маннык буолан биэрбит. Урутудойдуорой мэнигэ айдааннаахтык айаннаан иһэргин аҕыс күннүктээх сиртэн анаарыйан көрүтүөм. Бу буолуом быатыгар өйүм-санаам бааллыбыт уолум уол оҕоҕо уодьугаммын тут Таран оройбун хастаран күүспүн өлтөриэм диэн өлүөн сүтүөм диэбэтэҕим. Илбистээх эккитин ибилиитэ сынньыам, көҥдөй төбөҕүтүн төкүнү тоонньон хара хааҥҥыта сыспай сиэлин курдук сыытар доонньуом, эрдэ сылла этэбин. Соргулаах суолпар араскааттаах ааттыкпар атаххытын быктарыман диэн. эрэ була тыллаах, сиэги дьаҕыл туохтаах, сиэги дьаҕыл артыктаах тыына хабылла турда. Хабыр кисиилээх кыбыт тэбэркэн үөрүүтүгэр буолан төргүстэр дыстар далаһатын миинэн миҥэтин хомултан туппакка айаннаан айгыстан хотуур таас өрөгөйө үрдээн Өстөөҕүн өһүөннээн айанныыр аартыгын ыраастаан, санаатын ситэн өстөөҕүн өһүөннээн өрөгөйө үрдээн, үс төгүл үрдээбиккэ дылы, түөрт төгүл төлөһүйбүккэ дылы буолла. Очуос хайаҕа ойон тахсан, миинэммикититтэн сулбу ыстанан түһэн, биир баттанан биэкэллэн туран субу курдук диэн хаһыытыы-ыһыытыы тойуктуу турбут эбит үһү. Көр боо, көр боо, аҕыс суол атаманнара Түөрт сылга суол түөкүттэрэ Истэҕит истибэккэт Орто дойду оҕотун одулга оҕустарар Тэхтиригэ тэптэрэр санаммыккыт табаары Үйэттэн үйэлэр тухары кыайбыттары кыайа хоппуттар хото туруохпут. Онон суолбун соһоргуулан аһартыкпын хаадьыламаҥ. Диэн үс өргөстөөх көнтөһүн кымньыытын араас саҕатыттан эргийэн аҕалан айанныах быһыылаахтык айаннаан айаннаах быһыылаахтык салайытан эртэҕинэ дьөһөгөйө да барахсан дьөрбөс гына түстэ Астаах матаҕа туйаҕа, астаах матаҕа балаҥа улахан туйаҕынан тоҥ буор тобулугун үүтүгэр тобулу үктээн тирэнэн туран, иһин түгэҕиттэн аттаран сахалыы саҥарыы киһилии кэпсии урааҥхайдыы онуулуйа турбут эбитэ үһү. Анньа, анньа, Андойду аһалтан аттахтары Ханаабыт аналлаах доҕорум Орто туруу дойду дьонноро дьылҕа хаантан ыйаахтанан орто дойду дьаҕыл дойдута Дьөһөгөй айыыттан көрөлөөн көмөт сирин көмүскүүр аан дойдубутун араҥаччылыыр Буолаҕа буойуннанныбыт диэн анаан-минээн түһэрбиттэр Толомон бөдөн суоллары тоҕо сүрдэр доҕорум Мен этэр тылларбын икки даллан кулгыккынан көрөн истэн олор Аллара дойду, аллара ньуура, батас битини хаалырдылы түһэн бараҥҥын. Үрдүк халлаан үөмэх мындатыттар дылы. көтөн тахсыахпыт. Ол онно табылыннахпытына инникитин даҕаны кэскилибит кэхтиэҕи алгыстаахтык айанныахпыт охтоох охторо суоҕа саалах самнары суоҕы күүдээннээх кутуруктаах көдөн кугас аат санаабыппын саҥардым эппиттэммиппин биллэрдим диэтэ Хабыр киисиилээх хабытта бэргэн миинэрин миҥэтин тардыстар талаһан ойоҕоһунан охсон кууһуннарбытыгар Дьөгөй оҕото барахсан дөрбөс гына түстэ, күннүк сиртэн кудаарыйда, оҥурҕаннаах сиртэн ойто уунна. Ити курдук өрдөтөр дойуннаабытын билбэтэ. Кэҥсик муҥсук ыытаар сыттаах кэтэҕинэн ааннаах дьиэлэрдээх кэһиэр моһуор дьоннордоох кээхтиэх атын ууһун кэтэҕэ өттүлэринэн кыыс дьахтар кытарар хаана таах кэс тылын кэмсинэ туойан кэтэҕинэн тиэйэр, олохтоох тылын диэн оллоонноон олорон уйа туойар уот кутаах айах, өрүкүйэ хобуохчай удаҕан. Хоохтуйа ойуун ходуһатын анараа саҕатынан этитиилээх ох курдук элитэлээн ааһан тиийэн кэлбит. Көрүкүйэ хобуохчай удаҕан аҕыстаах атыыр үөрүн атахтарыттан баатталаабыт курдук абына-табына киэргэллээх Абына-табына була оһонорор ойбон курдук ойута барбыт тоҕон түҥүрдээх быыс тириитин курдук холондорон өлбүт сүөһү холонун уоҕун тириитин өлүнньүк тириитин курдук былаайах туомнаах былаайах туомнаах субу курдук диэн кэлэн айыы оҕотун иннигэр баар буола түстэ. Силэхтэ киһи силэчиккэ тиийбэт, бурҕаа будан сыыла сатыылаата, атаннара сатыылаата, икки атахтаах иннин билбэт кэннин, иннин кэннин билбэккинэ, тыынар тыыннаах тыынын кыайан ылбат, ардьархайдаах халарыга атаннара сатыылаата, хабыр киисиилээх хабыт тэбэргэн айыы оҕотун иннин кэннин билбэккинэ илигирэ эргийдэ, арай хабыр киисиилээх хабыт тэбэргэн өрүкүйэ хобуоччай удаҕан саҥатын өйдөөн-дьүүллээн истибитэ, маннык буолан биэрбит эбитэ үһү. Ехайыкпын, кохайыкпын, еданикпын, куданикпын, аһыы оҕото ар сирбитин уоппутун сиҥнээрэри, дьоммутун сэрэгэбит, тэҥнэрөрү айыы сирит, айыҥ сириттэн айанныгын иһэҕин дуо? Кыһыллоҕо эрэдээҕиттэн кыһалҕаһа түһүбэспит кылан куоһумаһалтыгын убайдаатар убайбыттан адалҕаабырай бухатырыттан былдьааны ыһыылаҥҥын аллараа дойду дьалкыйар айдаанын таһаарары айаннаан иһээхтиигин дуо Дьону хойоон, мин диэтээх өрүкүйэ хобуохчай удаҕан этэр элэ була тылларбын кыыстаах кырыыспын өйдөөн-дьүүллээн иһит. Былаайа өй туох Былаайах таҥара дүҥүрүм, дүҥүрүм таннары түһүйүт уһуйа-уһуйа куйаараҥҥын төттөрү төлкөлөө, төттөрү төлкөлөө. Сүүллэр сүрэҕинэн саатар сэбин, саатар сэбин, саатар сэбин тыынар тыҥатын, хара быарын таннары охсон түһэҥҥин, сүөм устута саҕарытыма, халты даҕаны халбаратыма. Былаайах тириитэ, былаайах Холондорон өлбүт сүөһү былаайах тириитэ былаайан тамнадах сиэн түһэҥҥин төбөтүн сиигинэн көрүйэн төбөтүн сиигинэн өйүн санаатын өлтө буккуйан таҕыс кубан уолур тыллаа кубан уолур тыллаа кубулуй дьиэрэ кубулуйа. дьэллик тойуктат. Күн устата күлэмэнэриктэт, кырыыстаах тылбын, кырыыстаах харахсахтаах хааннаах хара санаабын толороҥҥут, хамса умнаһын курдук киэҥҥит, орто туруу дойдутугар иннибин иртэ иннибин сирдээччилэрим ойоҕоспуттан одуулааччыларым кэннибиттэн кэлээччилэрим орто туруу дойдутугар илдьэ охсон биэриҥ ийэлээх аҕатыгар эппэтэх элэ тылларын этитиҥ ытатыҥ диэтэ Инник диэн өрүкүйэ хобуоччай удаҕан тородуп сүндүн тоннорду тутан охсон аллаһытан эрдэҕинэ сир сийэ симэҕин сирийэ хотун сирин симэҕин иччитэ арчылаан куо уонна аан дойдуга аҥаардастыы аатырбыт аҕыс халлааҥҥа аҥаардастыы аатырбыт тоҕус дойдуга тоҕотохтуу сураҕаппыт Иэхэлимэ куо сиккиэр тыал сиккиэр тыал сиппэт сэттээх тыллаах Иэхэлимэ куо удаҕаттар иккиэ буолан көрөн баран чыпчыах иннэтэн баран эҕириэх иннинэ үөһэ үрдүк халлаан үөмэх мындаатыттан таннарды сүөн түһэннэр былаайах тоҕус тоҕус туҥалҕаннаах тоҕус халлаан көлүө күөл саҕа дүҥүрдэринэн көлүө күөл саҕа дүҥүрдэринэн таннары дапсыйан көлүө күөл таннары дапсыйан түһэннэр дьүрбүйэн дарбыйан түстүлэр уонна өрүкүйэҕэ буоччу эргиэ көтө сылдьан субу курдук диэн тойуктаа ити курдук диэн кырыыстаах тылын иэстээх кэлбиттэр эбитэ үһү Домини, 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 дьон орто дойдулуудаҕаттара өрүкүйэ хабахчайуулааҕын өрүкүйэ хабахчайуулааҕын ырдьараккар анан минэн Алабурга аргыстанан, суоһун-бурга суолдьуттанан, эһэннэр былаһааккар хабыр кирсиилээх хабытта бэргэҥҥэ эппиһитэлэт тылларгын Кырыктаах кырыскын эттээх хаҥыттан эстэстэхпит буоллун Домини, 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 домини диэн өрүкүйэ хобуохча эргиирэ сылдьаннар хара дүҥүрүн былчаан ыланнар аллараа дойду анараа артыгын диэки былаайаҕын эмиэ былчаан ыланнар аллараа дойду алдьатыылаах артыктааллара дойду анараа саҕатыгар атааран кээстилэрэ. Хабыр киисиилээх хабыт тэбэргэн хайаан да көрбөххө хаанна хамнаппакка хайҕара таас хайаҕа оҥорго өттүн булан олоро түспүтэ олоро түспүт тааһа таннара дүпсүйэн ыстынан түһэрин кытта баран сатаран субу курдук диэн тойуктаа ити курдук диэн ырыалаах буолар бу дэбидэһим Аллара дойду алдарый албастахтара Алында эбитэ Сирдин уоттун сибиэннээх эбитэ Сөбүлүгүн сиригитин тэҥнэһим, сибиэҥҥитин өһүлүөм, көскөтүн былдьаһым. Диэн этэрин кытта лиһэйбиистэрэ халдьыктаах бөрө хоҥкуйбатах, иччитэбэттиэннэр халдьыктаах бөрө хоҥкуйбатах хатан тимир халтары көстөөх үҥүүттэрийэр, кылаан биилээх сынтарыйар халты тириитэ халта сыта халтыр хайа өрүһэ сөтөр өйүнэн тахсыбыт, кэтэх уҥуоҕун курдук кээ Кэтэх уҥуоҕун курдук бырааннарыгар аатырбыт халҕас хайаларыгар олохтоохтук олорунан кэбистэ. Ол бу дойду диэки одуулаан көрбүтэ. Сэттэ киһини сиһиттэн, аҕыс киһини атаҕыттан. астарыттан үөлэн, алтаарыма атыыттан ардахтарыттан үөрэн буһаран аһыы-сии олорорун көрөн, хаана-сиинэ алчанна. Онтойтоҕум буолан быһыы-томтойум буолан аҕа-дьаҕа буолан отуутун иннигэр оргулун таһыгар аргынньахтаан олорон сии олорор сиикэй этин хааннаах диэн ханньарбакка сиикэй диэн сиргэммэккэ сылайбыт сылыйбыт сирдэриттэн сылата сыыйатартан ылан сылаҥната олордум. Ону көрөн доҕоттор хабыр киирсиилээх хабыт тэбэриккэн хаппыт мас курдук хааччаттарда, ринэх мас курдук ибитаттарда уонна торҕу күүнэн тоҕо үтэн киирэн күн күдэнэ ый ыһыаҕа гынна уонна субу курдук диэн ырыалаах, үтү курдук диэн абайылаах охсуһуга ыҥырар тыллаах буотурбут эбит үһү. Көр Олоро дойду ыһылдьар кыйда аһабаһыта Көстүбэт биһин көтүр күүстээҕи Көнүтүө аһаккар суона соруккар суона сэринэн арахса арахса Холбоор көннөҕөрбүт суолунан тиийэн тиксэн кэллим. Дьэн оһохо тоҥ суолугун тоһордон эһэрэ суолгун эһэрдэн мен этэр Тылбын эккэ чуор кулгааххынан көрөн истэн олор Конго өлөргө айханын аймаҕы аллара дойду аймаҕын кытары Аймах оһоро буолан оһолорбуттарын Мөрөҥүн көрөҥүн кыһыл оҕу өрдөҕүттэн кыһылҕаҕа түбэспит кыһылан куо балтыбына былдьан ылан кэлэҥҥин Ай дьонум атаҕастырга саһанаһаннаҕыҥ Орто тоҕо дойду дьонун. Уһук дуулаторго саһанаһанныҥ Туохханнык ирдэбилэйэ суох буолуо дии саныгын дуо Көнөнө сөрүттэ сүтүн иннинэ балтылатар балтыбын аҕалатарда Диэтэ онуоха буллаҕына анараа дойду алтархайдаах абааһыталахха бууруй обургу истибэтэҕин истэн көрбөтөҕүн көрөн сии олорор сиикэй этин илиитин таһынан илбийэн кээстэ хабыалыы олорор хааннаах уҥуоҕун хаҥас диэки ханыйан кээстэ уонна амаан дьамаа сыт таах айаҕын аппаҥнатан, өттүгүн баттанан биир баттанан биэгэлдьийэн туран субугурдук диэн ырыалаах, ити курдук диэн илдьиттээх буолан ыттыы ырдьыгыныы бөрөлүү улуйа турбута эбитэ үһү. Ырдьалар татайбын оҕолор Чоруо саҕа буолларыгын тууйук туомнаах ээ. Үгүрүө саҕа буолларыгын үөҕүүлээх баҕастаах ээ. Сиппэрээк мастан быппакка да сылдьаҥҥын сэрэтэрдээх сэрбэтэрдээх Ээ, амтаннаҥ даҕаны амаан-дьамаан сыттаах айахпар амтаныҥ даҕаны биллиэ суоҕа. Ыстаҥныыр тирдьаҥныыр тиистэрбэр ыстал да буолуоҥ биллибэт. Хатаны хойоон, аҕыйах кэминэн уруутар-ыытар бэлэмнэн Айыы дьонун кытары аймах-уруу буолар ыһыаҕын тэрийиэхпит диэтэ. Онуоха хабыр киисиилээх хабыт тэбэргин истибэтэҕин истэн көрбөтөҕүн көрөн сүүһүн үрдүнэн күөрт ыт саҕа көлөһүннэр сүүрэкэлээтилэр хатан хатан иҥиирдин курдук кыһыл уоттар кытыһыннылар хабыр киисиилээх хабыт тэбэргэн сөргөстөөх сүүнэ улахан сүллүгэһин сүүтаттан таһааран ол тойту холооннооҕун оройун туун охсон куһуннарбытыгар көҥдөй түлүҥ тыаһын курдук түҥ гына түстэ. Онуоха буоллаҕына көстүбэт пииһин күтүр күүстээҕэ кырдаайы сиэтэ диэн кыһаммата, оҕустардым диэн уолуйбата, таптардым диэн тарбаммата. Хата ол оннук араллара дойдуалтархайдаах уустара, кыыстахтар кытара хааныгар өлбүт дьон өлүнньүгүн өһөҕөр буһаран хатаран хатарыллыбыт сыа таннары тардар уһуктаах өтөрө-батары түһэр үҥүүтүнэн үүрэн кээһиэх курдук түүрэтилээн барда. Дьэ, хайҕахтаах харабырбыт манан буолуо диэннэрэ хубу курдук өтөрө-батары түһэр үҥүүлэрин өтөрө-батары түһэ хаппыт мас курдук хабырыстылар, иэнэх мас курдук ибитистилэр, кураанах мас курдук кумаластылар. Дьэ, доҕоттор, Икки аарыма бухатыры далдырхайан ордубуттан аралдьыйа быһыытыйбакка үөгүлэһэ-үөгүлэһэ өттүктээн ылан өрүтэ бырҕаттастылар, хаһыытаа-хаһыытаа халбарта сырыттылар. Тоҥ буордубуттары диэти болугтээтилэр энэх буруйчахтарга дэлби тэбистилэр. Кырыктаах кырыгыы кытаанаҕа охсуһуу киэнэ одьунаата буолла. 88 хонук устата арахсыбакка сынньаммакка хааннааҕынан хаһыытаа-хаһыытаа үөгүлэһэ-үөгүлэһэ түктээ-түктэһэ хасана сыгыта сырыттылар. Сүүнэ улахан сүллүгэстэринэн сүнньүгэ бэттэрэспиттэрэ, хомуруйбукка бортоох курдук буолбутун ибилитэн илиилэринэн таһынан ибилитэн кэбистилэр. Кинилэр да диэтэх дьон бүтэһик тыыннарынан биэс бууттаах балбаан мээчиктэринэн балбааҥкы мээчиктэринэн бэттэрэспиттэрэ ол даҕаны тулуйбата. Балбаан улахан сүүнэ улахан сүллүгэстэринэн сөһүргэстээх сүнньүгэ бэттэрэспит бэттэрэстилэр сири сыстыа сыстыа сирэйгэ саайыстылар. Бүтэр уһугар анньыһартан аккаастаннылар, охсуһартан уурайдылар, харахтарын харыс көрдүлэр, айахтарын адьас аттылар. Тыыннара хабыллан, султик курдук сууллан түстүлэр, сүккүнэр сэниэлэрэ дүккүнэр күүстэрэ бүттэ. Ити курдук талааран налбыйан өр сыттылар. Хабыр киисиилээх хабытта бэргэҥҥэ үөһэ үрдүк халлаантан тойон кыыр көтөн кэлэн хайҕахтаах хара быарын бутуһунан буолуо диэн олорон тардас гына олоро түстэ. Сүллэр сүрэҕиттэн тимир тойуотун уһунан сүллэр субай хаанын уулуох курдук буолан истэҕинэ кыын киллэринэн хаҥас диэки халбарыйда. Тыын киллэринэн үстэ-түөртэ үөгүлээтэ. Хабын тыын саныы санаата сайыммарта өйдүүр өрүкүйдэ. Онтон туран аттыгар сытар адьарай ааттааҕын хайыһан көрдө доҕотторо. Түөһүн ортотуттан сатабыла суохтук үүнэн тахсыбыт соҕотох илиитэ кубулун киинин курдук кубарыйа кууран хаалбыт. Самаҕын туорайыттан сатабыла суохтук сатабыла суохтук тахсыбыт соҕотох содьорон атаҕа субуллан кубука кыллан сытар эбит. Сүүһүн ортотуттан соҕотох хара үүнэн тахсыбыт соҕотох хараҕа уолан хаалан хаалбыт эбит. Сүллэр сүрэҕин хара быарын тыынар тыҥатын саатар сэбин маҥаас хара суортар кэлэн тоҥсуйбуттар, куддара тоҥсуйбуттара оҥунчах курдук оҥойбут эбит. Дьэ, хабыр киисиилээх хабыт тэбэргэн аллара дойдолтор хайдаах абаата көстүбэт бииһин күтүр күүстээҕэ өлөр үөс тээх быстар тыыннаах эбит диэн астына манньыйа санаата. Дьэ, бүттэ. Молодец.